Yog hais tias koj tab tom muaj teeb meem xws li mob plab coj khaub ncaws los yog coj khaub ncaws tsis pom ka tim los yog muaj teeb meem nyob rau hauv koj lub tsev me nyuam es koj mob plab mob duav na, kuv qhia rau koj hais tias peb tus Hmoob Sister Tea nws yuav pab tau koj na yom. Vim li cas nws ho pab tau? Vim hais tias ib tug tshuaj tseem ceeb nyob rau peb cuaj yam tshuaj ntsuab no hu ua thaum vas pliaj yom, tus ntawd nws yuav los pab tau rau kho cov tib neeg mob tsev me nyuam thiab coj khaub ncaws dawb los yog coj khaub ncaws tsis pom ka tim. Nws yuav pab kom koj cov ntshav khiav zoo yom. Yog li ntawd, thaum koj haus lawm koj yuav hnov tau tias koj tab tom haus cia li qab qab zib xwb tsis yog haus tshuaj yom. Vim li cas? Vim hais tias peb muaj tus nyab vam nyob rau hauv thiab yom, tus nyab vam ntawd nws yuav ua rau tus ntxhiab tsw tsw qab thiab yuav pab tau cov dej kom qab qab zib es kom koj haus kom nws zoo li dej qab zib xwb yom. Yog hais tias koj xav tau los yog koj xav paub ntau tshaj no sau ntawv tuaj rau kuv nawb, ua tsaug ntau.